Therapiestonn, D'Ech-Erzielerin sëtzt plakeg viru Prisonéier a Suchtpatienten, déi eng Konscht bezéiungsweis Therapiestonn fir hir Resozialiséierung besichen. Si mussen d'Ech-Erzielerin zeechnen, hirer Fantasie gëtt keng Grenze gesat. Kuck e bësse méi no riets, seet si, nach e bëssen, de Kënn méi erop, d'Schëllere méi no hannen, bleif! Bleif, wéi en Hond. Ech wollt froen, ob ech dann och e Leckerli kréich, wa mer fäerdeg sinn an ech brav gefollegt hunn. Mee ech mengen, d'Madamm ass net fir esou e Spaass ze hunn. Schliisslech dierf ech mech net beweegen, net ee Millimeter, soss ass alles futti fir d'Kaz. Soss beschwéiert jidderee sech. Also muss ech de Bak halen. Ech halen de Bak fir d'Resultat, fir de gudden Zweck souzesoen. Ob et mer gefält oder net, do hunn ech näischt ze soen. Eppes drénken dierf ech nëmmen am allerhéchsten Noutfall, also quasi wann ech mat ausgedréchente Lëpse virun der Madamm um Buedem leien a scho bal Sand aus menger Strass ootmen. Dat huet si mir klipp a kloer gemaach. Meng Knéie si scho blo an alles deet wéi an dobäi huet et nach net emol richteg ugefaangen. Awer dat ass den Deal. Ech wosst, op wat ech mech hei aloossen. Naja. Esou eenegermoossen. Wéi ech de Moien op der Strooss ugeschwat gouf, hunn ech mir näischt dobäi geduecht. Et muss ee jo schliisslech net bei all Typ direkt u Chloroform, Ficellen an däischter Mallen denken, oder? Ech gouf op e Kaffi invitéiert an een, dee mech op e Latte Macchiato aluet, ass bei mir schonn op der gewonnener Säit. Also hunn ech zougesot. Blannemännerches. Ech si liicht ze bestiechen, ech weess. Mee et gëtt jo och bezuelt, krut ech direkt gesot. Eigentlech war ech ënnerwee fir an de Bicherbuttek. Wann et mir schlecht geet, kafen ech Bicher. Déi stinn dann deelweis vill ze laang am Regal, mee ech hu se do stoen an dat berouegt mech. Natierlech liesen ech se och, et dauert eben heiansdo just seng Zäit. Ech krut also gesot, et wier fir just e puer Stonnen an ech misst eigentlech näischt maachen. Ma dat kléngt jo super, sot ech. D'Positioun wier vläicht just e bëssen onangenehm an d'Ëmstänn wieren och elo net esou favorabel, awer hien, de Mann hat sech als Pol virgestallt, wier sech sécher, ech géif dat och ouni Problem hikréien. Ech wier jo schliisslech nach jonk an dynamesch, do dierft dat keng gréisser Schwieregkeeten duerstellen. Wann de gudde Pol wéisst, dass bei mir d'Fangeren an d'Handgelenk scho kraachen, wann ech moies op de Knäppche vu mengem Wecker drécken, hätt e seng Ausso warscheinlech séier zeréckgeholl. Ech loossen en allerdéngs am Glawen, ech wier jonk an dynamesch a laachen eng Kéier vill ze kënschtlech op. Iwwerdeems froen ech mech, wat dat elo grad fir e Geräisch war, dat do aus mengem Mond koum. Eng Mëschung aus Grunzen an déiwer Verzweiflung, well ech ganz vergiess hat, wéi een eigentlech ongenéiert laacht. Meng Kolleegen an d'Famill hu sech scho laang u mäi Gegrunz gewinnt. Bei Friemen halen ech et allerdéngs gäre laang zeréck. Wann ech elo hei sou sëtzen, deenen Leit nokucken, déi viru sech hi wierkelen oder esou maache wéi wann, mech betruechten, vun uewen no ënnen, vu lénks no riets, wéi wa se nach ni virdrun eng Fra gesinn hätten, da stellen ech mer vir, wat bei deenen esou alles schif gelaf ass am Liewen. Ech krut, wéinst menger oft ausschweifender, onkontrolléierter Gesiichtskiermes, déi dem Pol scho moies beim Kaffi opgefall war, gesot, ech soll net komesch kucken, mee verschiddener kéime grad aus der Entzuchsklinik oder aus dem Prisong an hätten et net einfach. Resozialiséierung! Wien huet et da schonn einfach, hunn ech mir geduecht, awer näischt gesot. Alkohol an aner Drogen, warscheinlech och esou richteg haarder. Esouer, déi der d'Gehier ewech friessen a wou s de kanns frou sinn, wann s de duerno bei anere Leit nach als Geméis oder iwwerhaapt als Deel vun der Gesellschaft duerchgees, wann s de net awer souwisou scho komplett geeschesofwiesend virun dech hin drëps. Vläicht huet deen een oder anere vun hinne jo och nach ni eng Fra gesinn oder ka sech net méi dorun erënneren. Vläicht ass jo och e Mäerder ënnert hinnen, deen d'Anatomie vum weibleche Kierper viru Jore scho Stéck fir Stéck esou genee analyséiert huet, dass en doduerch elo am Cours extra gutt ofschneit. Dat ass jo och eng Zort Konscht, ofgesi vun deem ganze Bordell, deen een duerno muss ewechmaachen a vun der Prisongsstrof, wann een erwëscht gëtt. Ech froe mech ëmmer, ob et net awer dat perfekt Verbrieche gëtt. A wéi laang et dauert, esou eent virzebereeden. Mee ech schwäifen of. Vläicht entspriechen ech hire Virstellunge vun enger Fra jo guer net. A si fantaséiere weider, iwwert mech eraus. Oder komme vläicht och guer net op e gréngen Zweig. Vläicht feelt hinnen d'Virstellungskraaft oder och einfach nëmmen e Brëll, well se sech hir Dioptrien ewech gesoff, gezunn oder gesprëtzt hunn. Méi déck Brëscht, méi Aarsch, méi voll Lëpsen, manner oder méi Hoer. Ech entspriechen nun eben net deene Plastiksfraen, déi een op de soziale Medie gesäit a sech dobäi freet, ob déi sech iwwerhaapt nach selwer am Spigel erëmerkennen. All déi ugemoolte Ligen a Persoun, et ass fir ze katzen. Do fält mer an, ech hätt solle meng Hoer wuesse loosse, ganz laang, also déi, déi ënnert den Äerm an och soss iwwerall. Vläicht hätt si mech dann erëm heem geschéckt. Dat entsprécht net eiser Virstellung vun enger Fra, hätt si da vläicht gesot. De Paul konnt dat de Moie jo guer net mierken an hie sot mir och net, ech misst mech raséieren. Wahrscheinlech ass hie vu vir eran dovunner ausgaangen, dass eng jonk, dynamesch Fra sech raséiert. Dat gehéiert sech eben esou, quoi. Awer an deene wichtegste Momenter verléisst mech dann iergendwéi de Mutt. D'Barrière duerchbriechen a Vollgas weiderfueren ass jo och guer net esou einfach. An dach ginn et natierlech Leit, déi et versichen. Ech weess jo och net, ob net grad esou eng Persoun hei viru mir sëtzt. Vläicht war den Alkohol hir eegen Aart a Weis, d'Barrière ze duerchbriechen, just datt een dann éischter mam Kapp an der Toilette lant, wéi iergendwéi Ustëfter vun enger weltbeweegender Revolutioun ze ginn. Se kucke mer all Zentimeter vu menger Existenz ewech. Wa se weider esou giereg oder vläicht och einfach nëmmen interesséiert kucken, léisen ech mech da gläich op? Existéieren ech da just nach um Blat? Ech si schonn erëm ee Millimeter ze vill no lénks gerëtscht, wat der Madamm guer net gefält. Méi no riets, hunn ech gesot, seet si mat fester, autoritärer Stëmm a schwätzt da mat de Persoune ronderëm, wéi wa si déi Sekonn drop eng Wollek verschléckt hätt. Domm Kou, denken ech, beweegen allerdéngs keen eenzege Gesiichtsmuskel. Vläicht huet hiren Hang zu der rietser Säit jo och nach aner Wuerzelen, et weess ee jo ni, wéi d'Leit esou ausgeriicht sinn. Se hunn anscheinend eng Fra agestallt den Owend, well dat méi ubruecht ass. Ech froe mech allerdéngs, ob et iwwerhaapt en Ënnerscheed mécht, ob ech elo vun enger Fra ugebirelt ginn oder am anere Fall vun engem Typ deen een oder anere lüsterne Bléck ofkréien. Professionell ass béides net. Wann een esou roueg do sëtzt, näischt dierf soen a sech presentéiert, all eenzel Por vu sengem Kierper präisgëtt, dann huet een Zäit fir nozedenken. Iwwert alles Méigleches. Dat éischt un dat een denkt, wann een esou plakeg do sëtzt, ass Sex. Ech gouf éinescht no enger wëller Nuecht vun enger Frëndin gefrot, An, wéi grouss ass en? Ech sot, Grouss genuch. A wéi breet? huet hatt do gefrot. Hien ass net breet, hien ass relativ gutt gebaut, sot ech. Ma nee, net hien, säi Vull, sot hatt. Ech sot, Du bass mir ze fleegmatesch. Duerno huet hatt mech enttäuscht ugekuckt an d'Thema gewiesselt. Hatt wollt sech u menger Story ergötzen, déi Chance hunn ech em awer dee Moment net ginn. Ech hu mech allerdéngs alt nees gefrot, firwat alles esou op Kierperlechkeet reduzéiert gëtt. Obwuel ech definitiv elo an dësem Moment net an der richteger Positioun sinn, fir doriwwer ze urteelen. Mee geet et dann net ëm vill méi wéi just zwee Kierperen, déi iwwereneen a laanschtenee reiwen? Et geet ëm Wäermt, ëm Wëllen, ëm Sympathie, ëm Haut, ëm Schweess, ëm Gefill, ëm Hänn, ëm Otem, ëm Geräischer, ëm Kribbelen, ëm zwou Séilen, déi openeen treffen, verschmëlzen an zum Schluss e klengen Doud stierwen, fir dann erëm opzëerstoen. Awer da gëtt gefrot, An, huet en e laangen? Sténkt en? Ass säi Bett gemittlech? Huet en Hoer an der Nues? Et ass e virgehalene Spigel, d'Leit huele sech keng Zäit méi. Richteg fillen a spieren, dat kennen d'Leit net. D'Leit kënne just dat bewäerten, wat se gesinn an héieren, wat se upaken. En déifgrënnege Gedanken ass meeschtens net ze fannen. An heiansdo froen ech mech, ob ech net och esou sinn. Awer ech bilde mer an, nach ze spieren, nach ze fillen an net just unzepaken. Ech hunn d'Gefill, se betruechte mech vu bannen no baussen. Duerch meng Ae kënne se mer a meng Séil kucken, dorop ronderëmsprange se a Besëtz huelen, mat mer spille wéi mat enger Marionett a mech da fale loossen, ausgesuckelt an ouni Kraaft. Dobäi sinn hir Séilen dach ofgenotzt a beschmotzt. Hir Revolutioun huet keng Friichte gedroen an elo mussen déi aner dru gleewen. Ech zum Beispill. A jiddereen hei am Raum fënnt et normal. Et ass Therapie, Konscht ass Therapie. Jo, Konscht ass Therapie, mee sollt dat dann net eleng aus dem fräie Geescht eraus entstoen? Vläicht ass bei deene kee fräie Geescht méi do. A wat bedeit iwwerhaapt fräie Geescht? Kréie mer net vu klengem u gesot, mer sollen dee fräie Geescht opginn, mer solle roueg sinn, mir gi gelueft, wa mer de Bak halen, wa mer haart sinn, da stéiere mer. Da gi mir eisen Elteren, déi genësslech owes am Restaurant hire Päerdsbifdeck wëllen iessen, op d'Nerven. Haut kréien d'Kanner einfach en Tablet mat Videoen, déi weisen, wéi d'Päerd nach ouni Fritten ausgesinn hunn, virun d'Schnëss gestallt an da si se roueg. Ech wollt ëmmer schonn en Experiment woen a kucke wéi wäit ech ka goen. Ech wollt eemol bei eng Doktesch an de Wartesall goen, mech dohi sëtzen an einfach ganz haart ufänke mat jäizen, esou haart ech kann. A wann ee mech stéiere wëll, da jäizen ech. Ech komme bei d'Doktesch, fir dass et mir besser geet. Ma wann ech jäizen, wann ech einfach emol onméiglech haart sinn, da geet et mir besser. Da jee, jäizt mat, da musst Dir net do eran sëtze goen, fir Iech Pëlle géint de Stress a fir de Schlof verschreiwen ze loossen. Da musst Dir kee Krankeschäin areechen, well Äre Chef en Idiot ass. Ma jäizt en einfach un. Stellt iech virun, en erjäizt, dass en e verschassent Kallef ass, dat a sengem Liewen näischt ronn bréngt an dofir anere Leit hir Energie ofzaapt, fir sech dann owes virun der Tëlee dorobber een ze klappen. Maacht et! Sidd haart! Traut iech! Sidd net weider roueg! Jiddereen dierf jäizen, an zwar esou haart e wëll! Ech sinn dovun iwwerzeegt, dass se géifen d'Police ruffen, well ech jäizen. An ech hoffen, dass d'Sekretärin um Telefon sech richteg domm virkënnt, wa se zu der Zentral seet, Kënnt Dir wann ech gift eng Patrull laanscht schécken, hei ass eng Fra déi jäizt. Ech géif weider jäizen, Uh, eng Fra déi jäizt, wéi dramatesch, jo rufft d'Police, loosst se kommen, ech fäerte se net. Ech maache jo mol näischt! Dir sidd dach alleguer net normal! Fannt dach emol endlech är Stëmm, tjö! Ech géif och ouni vill Krawall mat der Police erausgoen, awer ech géif weider jäizen. Einfach nëmme well et jidderengem onangenehm wier, mee ech hätt mäi Punkt gesat. E wichtege Punkt. Mee elo muss ech roueg sinn, sot de Pol de Moien an d'Madame och. Op eemol ginn e puer Kreaturen aus dem Raum onroueg an d'Madame kuckt e bëssen entsat. Dem Vergewalteger aus der éischter Rei seng Binett gesäit esou richteg verstéiert aus. Dobäi froen ech mech, wat esou schockéierend ka sinn, dass grad deen esou drakuckt. Ech war esou a meng Wartesall-Virstellung verdéift, dass ech iergendeppes Spektakuläres muss verpasst hunn. Ech woe mech, mech ze beweegen a kucke mech ëm. Jidderee kuckt mech ganz entsat. Mech. Ech sëtze plakeg hei, hu mech weder mengem Waasser entleedegt, nach hunn ech aner Geschäfter verriicht. Jidderee steet vu senge Plazen op, kuckt degoûtéiert, beschwéiert sech bei der Madamm, déi scho vu Roserei knätschrout am Gesiicht ass. Ech spiere wéi et mir liicht waarm tëscht de Bee gëtt. Ech kucken erof. Wéi konnt ech nëmme vergiessen, dass ech haut meng Reegel kréien? Ech stinn op, froen d'Madamm, ob ech da lo meng Sue kréich, d'Konscht, oder besser, D'Therapiestonn wier jo souwisou elo gelaf. Si seet, ech hätt hir wäiss Decken an de Stull beschmotzt. Si ass total genéiert, sot mer, ech hätt hir misse Bescheed soen, dass ech, also wéi soll ech soen, meng Äerdbierwoch krut. Meng Äerdbierwoch. Ech kucke si un, setze mech viru si op de Buedem a soen, An elo och nach äre Buedem.